Upin dan Ipin. Wih, teman-teman, lihat teman-teman. Wow, lihat di atas truk ada hewan teman-teman. Wow, mantul sekali teman-teman. Wow, ayo. Wah, lihat teman-teman. Wah, keren sekali. Wah, kita lihat teman-teman, hewannya apa itu ya? Wow, keren sekali. Wah, kita lihat teman-teman. Wah, ini ada dinosaurus. Wow, mantul. Wah, ada lagi teman-teman. Ini ada panda teman-teman. Wow, lucu sekali. Wah, ada lagi teman-teman. Ini ada kerbau. Wow, keren sekali. Wah. Ada lagi teman-teman. Ini ada 2 anak ayam teman-teman. Anak ayam rainbow. Wow, mantul sekali. Dan warna banyak sekali, biru, orange dan hijau. Sini ayam. Wah, mereka mau berhenti di sini dulu teman-teman. Wow. Hai teman-teman. Halo kakak. Wah, udah pada ngumpul semuanya ya. Wah, ini namanya boneka Squid Game teman-teman. Wah, kalau yang ini namanya penjaga Squid Game. Topengnya ketinggian. Wah, kalau yang ini teman-teman namanya Patrick. Siapa pria yang mengecil ini? Wah, dan kalau ini teman-teman namanya Upin dan Ipin. Wah, dan kalau ini namanya Marsha teman-teman. Nah, yang kecil ini teman-teman namanya Hulk. Wah, tim Avenger teman-teman. Wah, dan kalau ini namanya kuda poni. Saan? Oh, tidak. Tunggu. Wah, teman-teman lihat. Wah, ini ada kotak ajaib lagi teman-teman. Wah, kakak jadi penasaran. Wah, apa isinya ya? Jangan lupa teman-teman di subscribe, like, dan komen ya teman-teman, agar tidak ketinggalan video-video dari kakak teman-teman. Oke. Wah, yang pasti seru-seru. Ayo teman-teman, kita lihat. Wah, ini ada mini Oreo teman-teman. Mantul. Wah, ada lagi teman-teman. Ini ada gerobak es krim. Enak nih, belum ada yang beli. Makan satu. Wow, keren sekali. Wah, teman-teman lihat, ini ada krayon berwarna-warni untuk menggambar. Wah, ada lagi teman-teman. Ini ada pistol-pistolan. Wow, keren sekali. Ini ada buaya teman-teman. Giginya banyak sekali. As a famous swamp killer in the wild African land, crocodiles always... Wah, ada lagi teman-teman. Ada mie sedap kotak tuh teman-teman. Wow, mantul sekali. Wah, teman-teman, ayo kita lihat isi di dalam kotak ajaib ini teman-teman. Di dalamnya ada harta karun. Ayo teman-teman, let's go. Simsalabim abrakadabra. Wow, lihat teman-teman, ada mobil Monster Jam. Wow, mantul sekali. Simsalabim abrakadabra. Wah, ada es krim fish double teman-teman. Es krim coklat. Simsalabim abrakadabra. Wah, teman-teman, ada permen Yupi noodles teman-teman. Wih, mirip mie sama telur.
Simsalabim abrakadabra. Wah, ada pinguin teman-teman. Wah, pinguinnya biasanya di salju teman-teman. And spending time away from their mothers. Simsalabim abrakadabra. Wah, enak sekali teman-teman. Ini namanya hotdog. Wow, mantul. Ayo teman-teman, simsalabim abrakadabra. Wow, ada mobil polisi teman-teman. Wih, keren sekali. Simsalabim abrakadabra. Wow, ada kepiting teman-teman. Mantul sekali. Simsalabim abrakadabra. Wow, ada mobil ekskavator teman-teman. Wih, keren sekali. Simsalabim abrakadabra. Wow, ada mobil keren teman-teman. Wih, keren sekali. Ayo kita cari lagi. Simsalabim abrakadabra. Wow, ada minuman segar teman-teman. Pororo. Keriting, rambutku, pogel-pogel, pogel-pogel. Wah, kita taruh lagi di sini teman-teman. Simsalabim abrakadabra. Wow, ada permen Yupi gummy pizza teman-teman. Wih, mantul sekali. Ayo kita taruh lagi. Simsalabim abrakadabra. Wow, ada Hello Panda teman-teman. Wow, mantul sekali. Simsalabim abrakadabra. Apalagi teman-teman? Waduh. Wah, ada ikan-ikanan teman-teman. Wih, keren sekali. Simsalabim abrakadabra. Wow, ada surprise egg Kinder Joy teman-teman. Wih, mantul sekali teman-teman. Wah, semuanya sudah kita bongkar teman-teman. Kotak ajaibnya. Harta karunnya sudah habis teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Dan jangan lupa tekan lonceng. Oke teman-teman, kakak balik dulu ya. Oke teman-teman, sampai jumpa lagi. Bye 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 bye.